Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons voir ensemble un dialogue qui s'intitule Tu ronfles. Dis donc, je voulais te dire quelque chose. Ah oui? C'est quoi? C'est un peu délicat. Tu vas pas t'énerver. M'énerver? Ouais, pourquoi je m'énerverais? Je sais pas, c'est un peu délicat comme sujet. Et c'est peut-être pas à moi de t'en parler. Bon, arrête de tourner autour du pot et dis-moi ce que tu as à me dire. Bah, tu ronfles la nuit. C'est tout? Bah oui, je sais que je ronfle. C'est pas la fin du monde, non? Je te jure. Tout ça pour ça?